Olá, joven foin-sa'e sira hotu. Ha'u-nia naran Dinizia Pinto Sarmento, naran bolu Aziza. Ha'u nu'udar koordenadora RAEOA-PEN Dili. Di'ak, RAEOA-PEN Camp, agora daudaun akontese RAEOA-PEN Camp munisípiu Dili nian, ne'ebé maka hala'o hela iha Dare, ISMAIC Dare. Ohin sai hanesan loron dahuluk, iha ne'e durante camping durante loron tolu nia laran. Iha loron dahuluk, sei hetan partisipante lubuk ida husi eskola oioin, ne'ebé mak mai halibur hamutuk iha fatin ida-ne'e, ho objetivu atu aprende, no sai hanesan bukae ba sira, oinsá atu prepara didi'ak sira-nia an iha futuru atu sai lideransa ne'ebé ke di'ak. Hanesan ita hotu hatene katak ohin hanesan loron dahuluk liu, saida-saida de'it mak akontese iha ne'e, primeiru, mai husi partisipante sira, nune'e mós husi ita-nia sponsor sira ne'ebé suporta atividade RAEOA-PEN Timor Lorosa'e nian, husi Austrália. Bazeia ba ajenda ne'ebé ke iha, iha loron dahuluk, ita-nia oradór na'i-ulun Señór Miguel Manetelu, nia mai lori ho títulu Papél Estudante iha Kampu Edukativu. Iha ne'e señór ha'u foti liafuan badak ruma husi konkluzaun uitoan husi saida mak señór ne'e hatete. Iha ne'ebá señór fahe lia esperiénsia kona-ba saida mak nia hasoru no hetan durante ne'e. Iha ne'ebá hatete katak ema ne'ebé envolve an iha organizasaun, nia iha buat di'ak lubuk ida mak hanesan primeiru, nia iha alta konfiansa, ka fiar an, tanba nia brani atu bele hamriik iha oin no ko'alia ema barak. Segundu, nia iha kapasidade no abilidade atu rezolve problema ho lalais no efetivu. No terseiru, nia iha rede servisu ne'ebé luan, tanba nia hetan kolaborasaun, wainhira atu halo karta kolaborasaun ruma, sei kolabora hamutuk ho organizasaun sira seluk, nune'e mós, em jerál, nia hatene ona kona-ba polítika. No obstákulu saida mak nia hasoru, obstákulu ne'ebé mak dala barak liu halo ema hasoru antes atu tuir ida-ne'e mak hanesan la iha vontade, eskola ne'ebé ladún fó apoiu ba atividade estrakurrikulár sira, no mós orsamentu ne'ebé atu suporta atividade ladún iha. Tan nune'e mak joven maluk foin-sa'e sira barak ladún fó an atu aprende ka buka atu tuir organizasaun sira seluk. Durante loron tolu nia laran ne'e, ha'u foti rezumu badak de'it katak RAEOA-PEN, Rotary Youth Program of Encouragement, programa atu hakbiit talentu joven foin-sa'e sira-nian. Iha ne'e, durante loron tolu nia laran, RAEOA-PEN nia fasilitadór, ema ekipa hotu, iha ne'e suporta no fó apoiu tomak ba maluk estudante sira ne'ebé ho idade 16 até 17, mai husi eskola oioin, mai halibur hamutuk iha fatin ida-ne'e, atu aprende liu kona-ba lideransa báziku, no oinsá forma sira-nia an, prepara didi'ak sira ba iha futuru, no mós atu hakbiit talentu ne'ebé ke joven foin-sa'e sira ne'ebé ida-idak mai ho talentu ne'ebé la hanesan. Ha'u-nia mensajen badak ba maluk joven foin-sa'e sira hotu, keta lakon oportunidade, ha'u nafatin enkoraja ba maluk joven foin-sa'e sira atu ho entuziazmu, ho hakarak rasik, inisiativa, buka atu hakbesik an ba organizasaun sira hotu, maski servisu voluntáriu, maibé servisu ho fuan ho laran, atu hatudu katak ita mós bele, no oinsá atu kontribui husi hahalok ki'ikoan sira hodi hatudu katak ita hadomi Timor. Ha'u-nia esperansa mak alin joven foin-sa'e sira ne'ebé mak sai hanesan partisipante, sira bele aproveita didi'ak oportunidade ida-ne'e, atu nune'e durante loron tolu nia laran hetan netik buat ruma husi atividade ida-ne'e, no oinsá bá liur atu fanun fila fali espíritu joven foin-sa'e sira seluk, no liuliu ba sira-nia an rasik atu kontinua hala'o servisu voluntáriu ida-ne'e ba oin hodi kolabora no hala'o di'ak liután.